Sanda Media. Avocado o kon avocado oil nga nagpaparig-on hiton aton panit sugad man para hydration. Mga dapat pagdad-on kon ikaw in nagbabiyahe. Syahan, backpack nga pwede sudlan han imo mga bagahe. Ikaduha, bado o panapton nga pwede mo magamit. Ikatulo, toiletries sugad hiton sabon, shampoo, toothpaste, toothbrush, ngan iba pa. Ikaupat, electronics nga pwede magamit ha komunikasyon. Ikalima, pagkaon ngan snack labi na kon maiha an imo biyahe. Kabombo, likayi iton pagkaturog ha gab-i nga sapit mo an imo cellphone o anuman nga electronic gadget, tungod nga may maraot ini nga epekto ha imo panlawas. An blue light nga gini-emit hiton cellphone in nakakadaot ha aton sleep pattern, tungod nga ginsusuppress hini iton melatonin hormones nga asya iton responsable ha sleep-wake cycle. Rason para makaabat hin pagsasakit hiton ulo, pagiging iritable, ngan permanente naman nga kakapoy. Labot pa hini, nakakaistorbo gihapon an mga electronic gadgets sa pagkaturog, tungod nga napapabilin hini nga aktibo iton aton utok. Kabombo, maaram ka ba nga iton pagbaktas hin waray tsinelas o sapatos ha banwa in nag-i-expose ha aton ha divine electromagnetic healing forces hiton earth o kon kalibungan? Ini an gintatawag nga grounding. Ini iton nagpapaiban ha free radicals, stress, ngan tensyon ha aton lawas. Mga pamaagi ha pagsuporta ha mga charities ngan komunidad nga diri kinahanglan nga magdonar hin kwarta, magdonar hin dugo ha mga bloodletting activities, mag-alutaga hin salin nga pagkaon nga pwede mo mapadonar ha mga nanginginahanglan. Pilia an mga panapton nga diri mo gingagamit nga pwede mo madonar ha mga nanginginahanglan. Mag-adopt hin hayop nga waray may nag-aatiman. Magboluntaryo ngan mag-alutaga hin oras para ha mga charitable activities. Mga kabombo, adi iton mga magraot nga epekto han paghigda hin nakakulob. Maaram ba kamo, mga kabombo, nga delikado ngayan an pagkaturog nga nakakulob ngan may-ada ini diri maupay nga epekto ha lawas? Stomach sleeping position, nakakagdurot hin wrinkles ngan pwede maging kulubot iton panit ha imo nawong. Kon mahugaw iton ulunan, pwede ka nga magkaada hin pimples o punggod. Mga babies naman, mga mommies, diri maupay iton pagkaturog hin nakakulob an imo baby, tungod nga pwede ini makurian ha paghinga o pagginhawa. Mas ginsasagdon, mga kabombo, iton mga eksperto an pagkaturog hin nahuyang o nakilikid. Mga kabombo, adi an dapat hinumduman ha talwas nga pagbiyahe. Yana nga panahon, damo an mga natatabo nga mga aksidente ha kadalanan, sanglit kinahanglan naton sundon an mga masunod para han talwas nga pagbibiyahe. Syahan, samtang kaya, mga kabombo, ayaw pakipagsabayan ha kadam-an. Kon kaya nimo lumakat hin temprano in mas maupay. Makakaiwas kamo ha traffic ngan sigurado nga makakaabot ka pa ha imo destinasyon. Diri mo kangalimtan nga an padis han malipayon ngan pagbabaybay o pagbibiyahe in an permi paghihirot ha anuman nga oras. Mga benepisyo hiton coconut water. Nakakatanggal ini hiton stress, nakakabulig ha pag-iban hiton timbang, nakakabulig ala kontra ha acidity, nakakabulig ha pagmintinar hiton mahimsog nga kasingkasing. Maupay nga Domingo ha aton ngatanan. Welcome again to our Mission Possible program. Kada Domingo ini, mga kasangkayan, every 3 p.m. ngadto man hiton 4:30 p.m. Ini nga aton programa, siyempre, pinahihinungod ini naton han aton mga kamisyonaryo, kaupod, of course, an amon mga brothers and sisters of the Servant Missionaries of the Holy Hearts, kun diin iton aton grupo may-ada siniring pa mga katungdanan, personal nga pag-alagad o pagserbisyo ngadto han Dios nga Makagarahom. So, ini nga programa, ginhimo gud ini hiya para paghatag hiton iwag, paghatag hiton panahon para man liwat makapagsibya kita hin mga butang para magamit naton, mga debosyon nga magagamit naton hiton paghilarom hiton aton pagtuo ug paghigugma han Dios. Ini ngay-an hi Brother Seb, an iyo kamisyon, usa, of course, kaupod naton yana nga kulop, hi Brother Alex, an usa pa liwat naton ka brother missionary. Brother Alex, greetings anay han aton mga mamarati nga baga namingaw na ha imo ha kahanginan. Maupay nga kakulop ha iyo ngatanan kay baga pagkakanhi ko pala utro kay baga na-busy ani kita hin aton mga trabaho na eskwelahan. Yana nga nakakanhi ako, dako akon pasalamat nga mahitungod ini nga makakahatag na liwat ako ug makaka-share an akon nababaroan, nga gutiay nga nababaroan han pagdeboto han aton Ginoong Hesukristo. Alright, oo. So, damo nga salamat, syempre, of course. Una-una han ngatanan, ano, pinapasalamatan gud naton an Dios nga makagarahom ngatanan, an aton Dios Amay, Anak, ug Espiritu Santo, an Santisima Trinidad, tutulo ka persona, uusa naton ka Dios nga naghahatag hini nga grasya, nagaabri ini nga portahan para mapadangat naton iton iya mga pamaagi kon paano kita mas mahirani pa ha iya, ngan kon paano pa kita mas makahatag hin damo nga mga pamaagi, mga buhat, paghunahuna, pag-ampo, para makahalad kita ha iya hit aton bug-os nga kinabuhi, hit aton kusog, hit aton lawas, hit aton kalag, no? So, ini nga aton episode, of course, diri ini magigin posible kon diri tungod hiton paghatag liwat hiton pagkakataon tikang ha aton Bombo Radio. An aton Bombo Radio nga partner hit aton kahanginan nga naghatag gud hini nga oras para magkaada hiton panahon talaga nga an aton liwat mamarati, labi na han mga ada hiton ha Katoliko nga pagtuo, ug han ngatanan pa nga nagbibiling hiton ira han gugma han Dios, nga magkaada hin espasyo ba ha kahanginan nga makapag-ambit, makapagdiskusyon, mahitungod man han mga pamaagi or debosyon kon paano pa kita mas maharani han Dios. Ayan. So, damo gud nga salamat, Bombo Radio, hinin paghatag hin pagkakataon nga kita makasibya hiton aton mga pamaagi hiton pan-Dios. Labi na hiton mga ordinaryo la nga mga tawo nga nagbibiling gihapon. Kay siring pa man, dida han aton misa, kada tagsa dida ha misa simbahan kanina nga nag-attender kita, ano, Brother Alex, kada tagsa ha aton may kanya-kanya kita nga misyon. Oo. Kay ano daw la, Brother Alex, baga kada usa man ngay-an ha aton may-ada kita tagsa-tagsa nga misyon. Para ha akon, ano, Brother Seb, ano, kay kita, depende man la ito aton estado nga aton mga nabubuhat. Kay kun baga, kun ano aton kapasidad nga, kuan, amo ito naton kaya mabuhat. Sanglit, kanya kita kay diri na tanan kaya naton buhaton, pero nag-aalagad la gihapon kita Ginoo para naton misyon. Oo, so kanya-kanya naton nga kapasidad. Oo. Kun estudyante kita, pwede kita magmisyon ha aton kalugaringon nga mga kausa ha eskwelahan. Yes. Diri man mga dinagko nga mga misyon, diri man siguro na-memorize naton an ngatanan nga bersikulo ngada han Biblia, although maupay gihapon ito, ano, kay karuyag sidngon, gin-iintindi naton an mga pulong han Dios, pero mas malabaw gud dida han aton mga actions, ano? Paano kita nakikitungo ha aton kabugtoan, ano an aton mga pamatasan ha ira, ngan ha iba pa naton nga mga kabugtoan. So, bisan iton, kun hain man kita, kun estudyante kita, maupay kita nga nagfu-fulfill hiton aton role as a student, di ba, Brother Alex? Ano ba iton usa ka role model nga student, Brother Alex? Para akon, Brother Seb, ano, dapat, ano, kumbaga estudyante ka, diri dapat both kuan ka academically ngan spiritually. Kuan ka, yes, oo, dapat diri gud napapabayaan ito nga duha. Kay kumbaga academically puros ka la pag-eskwela. Bagan waray sulod ba, hangin la ba, usa la ka problema, bagan madali ka la matumba. Kay hitungod nga waray ka pag-ampo, ngan waray ka kinakapyutan, waray ka Ginoo nga ginkakaptan. Okay. So, amo iton usa ka siring ni Brother Alex ngay-an nga kun estudyante ka talaga, dapat makusog ka ha hunahuna, ha lawas, ha kasingkasing, ug labi na ha kalag. Okay? Ha espirituhanon nimo nga panginabuhi, kay kun waray ka hito, maupay ka la kitaon ha itsura, maupay ka la panmado, pero it imo sulod, it imo interior life, empty or nadudunot, ada nasiring pag may-ada mga pagsubok ha kinabuhi, amo ito nga tutumba dayon, an iba pa ngani, worst comes to worst, nagsu-suicide kay baga feeling nira, life, waray na gana ha kinabuhi, para pwede na, no. So, an aton sinisiring dinhi nga bisan hain pa man kita hiton aton estado ha kinabuhi, labi na, for example, sugad ha akon or kan Sir Dibey, oh, nga nagkikita yana hi Sir Eduardo Bagas. Oo, an akon usa nga inspirasyon gihapon hiton pagigin maupay gihapon nga part hiton academic community. Usa ini hiya ka teacher nakon dida han ako nagka-college pa, nga talagang he makes the world happy talaga. Oo, Sir Ed, maupay nga pagkita ha imo, Sir Ed, dinhi ha aton programa, and we hope to invite you soon hini nga aton program nga mag-guest ka namon, kay maaram ako nga usa ka na nga trending celebrity ha Facebook. Thank you also, Sir Ed, for making us smile, ano, every time nga nakita kita it mga post ni Sir Ed, talagang nakakawara hin problema, ano? So, siguro iton usa ka tawo gihapon, Brother Alex, ano, kun paano mo ginbubutang iton imo kalugaringon in a positive way. Yes. Oo. So, making little things gad la, ano, pero nakakahatag hin kalipay ha iba. Dako na ito nga butang. And thank you, Sir Ed, Eduardo Bagas, Dr. Eduardo Bagas, for making us smile kanunay hiton imo mga marisyo la nga mga post. And keep inspiring pa, Sir Ed, hiton imo mga students man liwat nga nakita you as our role model also kon paano ba pagdara hiton kinabuhi nga easy lang, light lang, and at the same time, ginbibilngan pirmi hin positivity. Oo. So, thank you, Sir Ed. Pagkita, and of course, watching with us this afternoon is si Brother Dave Cadiz. Si Brother Dave is our one of the Commission Possible, ano? Siring pa, ini, usa ini nga pillar nga kaupod gud han aton Mission Possible ngan baga naruruyag na gud kita kunta nga maka-join na ini liwat hi Brother Dave dinhi ha Brother Alex, ano, kay baga damo na nga mga episode nga baga needed gihapon an pag-share ni Brother Dave. And of course, nagsi-share ngani hiya didi yana, nasiring kun ano man an aton mga talento, kakayahan, ngan hibaro, ito hiya, tikang ito han Dios, ano, nga kinahanglanon naton gamiton, pagbulig, paghigugma, ngan pag-share han kun ano man it may-ada kita. Spiritually, as a Catholic, kinahanglan naton mangita hin mga pamaagi nga mas magin makusog pa an aton pagtuo, pinaagi han mga grasya, talento, ngan higugma nga ginhatag ha aton han Dios. Wow, very well said. Oh, pwede na kami ngadi mag-graduate. Thank you, Brother Dave. Yeah, very enlightening ito, ano, it aton mga talento, it aton mga hibaro, yeah, iton aton mga expertise, sinisiring pa, Brother Alex. Iton aton mga creativity, pwede ta ito ma-transform into an instrument of love. Yes. Para hiton aton mga kabugtoan, an instrument of peace para hiton aton mga kabugtoan, an instrument of mercy para hiton aton mga nagkikinahanglan hin sini papaglaom ha kinabuhi, no? So, kamaupay la it gin-share ni Brother Dane. So, mag-examine kita kasi an Dios ngay-an, Brother Alex, ginhatag na niya an ngatanan. Yes. An aton, kun ada na la ito aton, kun paano naton gamiton. Kun gusto naton matalwas an aton kalag, igamit ta ngadto ha kaupayan. Ayaw kita pagpabaya kay nasiring pa man, maluluy-on an Dios, pero may hustisya hiya. Okay. So, tinuod iton, ano, nasiring pa man didto, an siring lagi yana ni Brother Dave ha aton is, if we just know how to transform ourselves into an agent of love, okay? An agent of paghigugma ha iba, ngatanan nga aton mga gin-aagian mata-transform into an opportunity to encounter the grace of God. Yes. Ayan, and speaking of encountering the grace of God, baga, we would like to also greet hit aton mga kasangkayan nga grasya gihap ha amon, labi na ha amon kay kausa ini namon hiya ha balay, an amon big brother, oo, hi Brother Arturo Chavez Jr. nga nagkikita yana ha amon, at the same time may-ada gihapon hiya iya liwat role, oo, kay ada man hiya usa ka pharmacy. O, so ano ito iya dida gamit liwat as a pharmacy, as ada iton pharmacy? Nagbubulig hiya han mga nagkikinahanglan liwat hin tambal. Yes. Oo, nagbubulig hiya han mga lola nga nagni-need hin assistance hit pagbiling hit ira mga medisina. So, Brother Arthur, keep up the good work. And nagmimisyon gihap ini hi Brother Arturo Chavez. From time to time, naghahatag gihap hiya hin mga prayers ngada iya mga kliyente. So, kitaon naton, ano, kun ano man kita hiton aton kinabuhi, ano man it aton work, ano man it aton role, if God is the center of everything, hit aton gintatrabaho, tas nasusulod ta an Dios dida ha aton pagtrabaho ngan at the same time misyon, dako iton nga ginkakalipay an aton Ginoo. Kay diri ta hiya ginkakalimtan. Anyways, at the end of all these things, pag-umatubang na kita ha iya, it iya man la iton pakiana, ano an imo ginbuhat nga para ha akon? Yan. Nga pinaagi ngadto ha aton mga kabugtoan. Kabugtoan. Yan, of course, our special greetings to our dear friend, Ma'am Hermosa Dina, who is also watching with us. Hello, Ma'am Dines, maupay nga kulop ha imo. And si Sir Santiago de Paz Sudario the Fourth. Oh, kompleto gud ito, ha. Brother Santiago, how are you? And advance happy Valentine's ha imo, sir, and to everyone nga imo dida mga kasama kay February na, no? And speaking of February, ang ini nga bulan talaga is the month of a special month para hiton heart, para hiton gugma. Kay adi nabubutang liwat it Valentine's Day. Oh, so mag-greet na la kami ha iyo daan, ha. Unahan na la kamo namon hin advance happy, happy Valentine's ha iyo ngatanan. Labi na kami kay ini nga grupo, ini nga mga Ka-Mission Possible, we are the servant missionaries of the Holy Hearts. So, it sentro naton, Brother Alex, parte gud iton kasingkasing. So, mga timing gud la, ano, nga ini nga bulan han Pebrero, amon liwat ini bulan hiton amon misyon. Okay? And we would also like to, yeah, as we also would like to read an message ni amon sir, Sir Ed, nasiring Sir Ed, "Life is short, so let us make it happy and positive." Talaga po. Oo, totoo yan, sir. And let us always spread love rather than hatred. Let's learn to forgive everyone. Yes. Wow. Oo. Kung may contest pa ini, sir, nag-back out na an iba nga contestant. May nanalo na, sir. Okay, so, yeah, sana, ano, ha aton tagsa-tagsa nga kinabuhi, maningkamot kita pagdara hiton banner hiton gugma. Oo, kay kon ada ha imo an gugma, ada ha imo templo an Dios. Kay God is love, no? Ada dida it imo sentro hiton imo kasingkasing, kon an imo kasingkasing, ginkukuan mo gud ba? ginlilimpyuhan mo han mga hilo han sala, ginlilimpyuhan mo hin kasuko, siring pa, ginpupuno mo hiya hin pagpasaylo, hin kaluoy, ginpupuno mo hiya hin kalipay ug kamurayaw, kalinaw, ngan ginpupuno mo hiya han presensya ug gugma han Dios. An aton life, ano, malipayon gud. Puno gud hin, siring pa, puno gud hin mga extra special nga mga events hiton aton kinabuhi. Nagiging special, bisan guti-guti la nga mga butang, little works kuno, but if butangan hin gugma, nagiging special. Okay, so amo ito. Siring pa ni Saint Therese, it's not how big or little iton aton ginbubuhat, it is the love that we put on it that matters. Ayan, so damo nga salamat. And we would also like to greet an aton mga maghusay ini nga mga kasangkayan, labi na hi Ma'am Rosalie Alfaro. Ma'am Sally, happy fiesta. Nag-imbitar pala ini hiyan fiesta ngadto han Santo Niño didto ha ira. These are role models of beauty inside and out. O, si Ma'am Sally, ano, hindi lang ganda sa labas, labi na gihapon han iya sakob, han iya pamatasan ug pagkabuotan kay si Ma'am Sally talaga, pag may-ada sinisiring, Ma'am Sally, buligi anay kami it amon misyon, na ready ito niya pirmi ha aton. Oo. And of course, si Ma'am Alvara Anchojas. Hello, ma'am. Good afternoon, ma'am. Blessed Sunday ha imo, ma'am. And I know si ma'am is a very religious woman. Please include, ma'am, in your prayers our mission, ma'am. Kay we need your prayers, everyone. Ini nga aton misyon, diri ini magigin maglahutay kon waray ini mga pag-ampo. So, please include us also in your prayer. Ini nga aton Mission Possible nga program. Alright? So, and of course, damo pa, ano, so, as we, siring pa, continue this program, keep on sending your message. Pwede naton ito hiya mabasa on air, ngan mabasa ha aton radio airwaves, yana, namamati man yana aton mga kasangkayan nga nagbibiyahe, an iba liwat, baga hin ada na mahuway, baga nag-spend hit ira afternoon session hiton pamati hin radio. Maupay nga pamati ha iyo, and kinasingkasing kamo nga gin-iimbitar namon yana nga takna para baga pamati hinin aton baga gutiay nga discussion about the Holy Family, because an month of February is traditionally dedicated to the Holy Family. So, an Sagrada Familia kuno, traditionally dedicated ini hiya sa month of February. Although an iya feast day ini is adto pan December, ano, pero February kuno, baga ha namon gutiay nga pag-research is also dedicated to the Holy Family. Og an adi ha iyo atubangan yana, nakita kamo ha aton screen han mga naka-FB Live yana, ginpapakita naton ha iyo iton usa ka baraan og miraculous image han Holy Family ha Poland, nga may-ada ini usa ka painter ha Poland nga nagkasakit o nagkaada hiya terminal sickness or illness nga habang nagkasakit hiya, nagpakita ha iya hi Saint Joseph o si Señor San Jose liwat an nagpakita. Unya nagsiring nga paghimoa ngan tapusa adi nga painting, pagladawan hiton Sagrada Familia, kay mauupay ka kon mahuman mo ini nga painting. Ug tinuod gud man, asya nga sikat-sikatan ini hiya nga Holy Family devotion ha Poland, kay pagkahuman niya han painting, ada ngada hi Saint Joseph, ada ngada hi Mama Mary, tas syempre an butnga, an aton Holy Child Jesus, oo, an aton Ginoong Hesukristo, gin-igbawan liwat hiya han image han dove, which represents the Holy Spirit, God the Holy Spirit, ngan han igbaw liwat an aton Almighty Father. So, ada gud, ano, pamilya, Holy Family image nga miraculous nga naadto ha Poland nga nagpakita hi Saint Joseph nga nagsiring hiya nga kon matapos or mahimo mo ini nga painting, mauupay ka han imo ginaabat. Sanglit damo na liwat an nagdebosyon ini nga image han Holy Family, labi na hiton may mga may sakit, no? Amo iton ira baga gintatamdan hiton ira pag-ampo, agianan han paghangyo han ira mga grasya, pinaagi han intercession han Sagrada Familia, ug of course, kan Saint Joseph, nga amo an nag-intercede para mahiladawan an picture hiton gugma han Dios ha aton pinaagi han pagtukod niya han Holy Family. Ayan, oo. So, ano na kita, Brother Alex, tikangan ta na siguro ini nga aton discussion, ano? Sige, Brother Seb. Oo, so, of course, we would like to greet, baga nakita ko ngadi iton usa pa nga nag-like hin aton yana program, we would like in a very, very special way, an usa ka role model han family namon ha EVSU, an amon tatay ha Eastern Visayas State University, a very, very good family man. Oo, maupay gud ini, maupay ini nga example nga padre de pamilya ha iya anak ngan han iya asawa ngan ha amon man liwat nga ada sakop niya hit iya management ha Eastern Visayas State University. Waray iba, an amon tatay, an amon Saint Joseph ha EVSU, an amon university president, matinahuron nga udto o pagbati ha imo, Doctor Dennis De Paz. Sir Dennis, thank you, sir, han mga pag-agi mo hini nga aton gutiay, sir, humble program han aton Mission Possible. And of course, ano, han iya asawa, hi Ma'am Jackie, ngan han iya anak nga hi Brother Philip. Oo. So, iton hira, baga, amo gud iton image ada han Holy Family ha amon ha EVSU, kay hira it amon inspiration liwat. Kon paano magpadalagan, magdara hiton pamilya, ngan han kadam-an pa nga sosyedad hiton amon EVSU community. Yan, sir. So, blessed and happy Sunday to you, sir, and to your family. Yan. So, maarangkada na kita, Brother Alex, ano? So, let's start, Brother Alex. Pwede ba baga mag-share ka anay ngada hin gutiay nga information about the Holy Family? Ito nga Holy Family, ano nga, kay gin-compose ito han aton usa nga artist nga taga Poland. Okay. Ito yan, iya to sulod amo ito, hi Mama Mary, hi Saint Joseph, ngan ito nga an Holy Infant Child hi Jesus. Ito iya, diri la po kasi ito harumami kay may-ada po ito iya mga milagro nga natabo na, asya po, bagan, kailangan po naton niya pagdebosyonan kay ito ira role model nga kailangan sugdon, bagan, kun sugdon ngani ito hin usa nga pamilya, ito nga pamilya mabibinungahon, ngan maupay, ngan mahirayo ngadto ha karatan kay, kumbaga, ito hira, usa na ito nga nagpakamatuod nga ito nga ira pamilya, diri gud la harumamay. May-ada gud talaga sinisiring nga, an sentro gud talaga an Ginoo. May-ada sinisiring nga mapaghatag hira ngan may-ada hira mabinulog-an ito hira kay maaram naman kita nga hi Mama Mary, ano, bisan sugad la ito iya, mahinatagon niya ngan diri gud iya maaram masinan usa ka tawo. Ngan maada la hiya ha pirmi para han iya pamilya, ngan hi Saint Joseph liwat nga hiya an amhan nga naniniguro para may-ada makaon an ira pamilya ngan diri mahigutom. Yan, okay. So, siguro, an pag-present yana, mga kasangkayan ni Brother Alex, ano, an mga role na hiton mga members hiton Holy Family. So, let's start siguro, Brother Alex, kay an iton Holy Family, an sinisiring ito is a loving family. Iton aton pamilya, ano, pwede magin holy kun an sentro hiton aton pamilya is gugma. Okay? Ngan iton Holy Family is a united family. Okay? Pinag-usa, nag-usa, nag-usa an pamilya, an tatay, nanay, ngan anak, ngan ano man an nakag-usa ha ira, waray iba kundi gugma na liwat. Okay, so, Holy Family is a loving family. Kung gusto naton it aton family makasunod han pamilya han aton Ginoong Hesukristo, an usa ka main ingredient ngada nga nagpapa-unite ha ira is love. Okay, so let's start with Saint Joseph. So, ha ordinaryo nga pangitaan, iton padre de pamilya, really, iton father is a figure of security, protection, and provider of the needs hiton aton panginahanglan han pamilya. Speaking of Saint Joseph, Saint Joseph, by the way, mga kasangkayan, is considered to be the terror of demons. Oo. It iya iton usa nga privileges nga ginhatag han Dios nga Makagarahom is kahadlok han mga manunulay. So, iton deboto kan Saint Joseph, kuan iton siya, usa it niya dida nga grace nga nakukuha is you are protected from all the snares of the devil. Because Saint Joseph is the terror of demons. Nasiring usa la kuno iton kasiplat ni Señor San Jose, labi na kon deboto ka, tas tumawag ka iton ha iya, an mga magraot nga espiritu nga nagsasamok ha pamilya, nagsasamok ha imo kinabuhi, magkakalayas iton. Okay? Yan. So, protector. Tatay man gud siya, ano, Brother Alex. Iton tatay talaga, una gud iton niya ginsi-secure iton iya pamilya. Oo, kumbaga, shield di gud iton niya, ano. Ngan, may Saint Joseph kasi may-ada iton niya staff, no? May-ada iton niya tungkod nga may iton murok nga tulo ka bukad, oo, nga lily. So, talagang ito, it's a sign also of his purity, iton iya pagka-hardworking, tas it iya pagka-generous as a person. Oo. Ngan makita kita hini nga tatay, na diri la hiya more on words, but more on action siya, di ba? Yes. Saint Joseph is one of the silent saints. Oh, diri mo siya makit-an nga damo an ginyayakan dida ha Bible, pero more on works hiya. Hiya intawon an nagdara kan Mama Mary didto han pagpalista na, hiya an nanimangno kan Mama Mary han iya pagbulig, pagpakaon, pamiling hin balay. In fact, na-sad ngani ini an usa nga misteryo kon kamo devoted kamo niya Seven Sorrows and Joys of Saint Joseph. Usa didto niya nga sorrow is naluoy, nagguol intawon ini siya han dida han nakita hiya nga an pag-aanakan han aton Ginoong Dios nakadto la han pasungan. Tungod kay waray gud hira nahimo kay waray gud nagpasaka ha ira. Siguro, kumbaga, ako gihapon, ano, i-examine, mabug-at adto kay Saint Joseph, karpintero gud. Oo, he knows, yes, brother? Karpintero, tas maaram hiya nga waray hiya ma-provide nga balay para naanakan na niya. Oo, han kakarit niya nga skilled nga carpenter, tas waray man la hiya nakahimo hin maupay nga sirungan ba. Tungod han sitwasyon man liwat, siyempre, nagguol intawon siya. So, he really is a good provider also. Silent la gihapon, oo. Yes. Kasi Saint Joseph is contemplative hiya nga tawo. Discerning hiya. Kuan siya kanang, an iya self is dili siya more on paghinakan, paghinawyaw, kundi nagdi-discern hiya, action hiya, tas prayerful. Oo, an iya silence, ginhahatag niya ngadton prayer, paghunahuna gud la kanunay iton kaburut-on han Dios. Oo. So, sugad ada ito sikreto, ano, kon kita, we would like to really stand on our responsibility, ngan magin ehemplo kita hiton tawo nga susbaranan, we do more on actions. Yes. Okay? And sometimes, mas kinalilipay iton Dios diay kon hidden lang. Okay? Hidden, humble, and silent actions. Okay? Diri ang actions nga pagparayaw la para pagdayawon ka, para baga sidngon nga amo ka hini. No, it must always and only glorify God. Okay, not you. Okay? So, amo ito hi Saint Joseph, protector, provider. Oo, kasi he has to feed man gud. Ano, Yes. Brother Alex, okay, iton iya, an Sagrada Familia, an Holy Family. Siguro, ano, kon kita, imaginon naton aton self, hi kita it nangada kan Saint Joseph, talagang, siyempre, ha kalisod han ira kabutangan, ginlilinanat pa hila ni Herodes, kay gusto ni Herodes nga patayon an bata nga Jesus, kay amo an iya baga nabatian nga amo an magsasaliwan nga hadi ha iya kingdom. So, nahadlok na naman hira. Nagkalagiw na naman hira, ginpukaw na naman. Nagbaktas na naman hira, tipakadto ha Ehipto. Imagine that. And imagine hiton journey ug sacrifice ni Saint Joseph. So, a good father figure is a father who also really knows how to embrace sacrifice. Yes. Okay? So, bakit kaya, Brother Alex, importante hiton maaram pa kita mag-love ug mag-embrace hiton sacrifice? Siyempre, no, as a father, kumbaga, higugmaon mo iton imo pamilya, magsasakripisyo ka, magpapakaguol ka para ma-provide an ira kinahanglan, basi hira, an ira mahatag mo an comfortable nga life ha ira. Ngan kay para man la ha imo, kumbaga, nakita nga komportable an kinabuhi han imo pamilya, amo na iton magigin pahuway mo. Bagan pag, kumbaga, tatay ka, pag makita ka imo pamilya nga okay hira, bagan diri na kukurian, makuan na ito ha imo kasingkasing, ma-happy ka na ito kay siyempre, an imo pamilya nakit-an mo nga diri hira nagkukuri. Alright. So, iton tatay ngay-an, ano, reward, worth na ha ira. Iton makita la it ira pamilya nga maupay, mahimyang iton kabutangan, in spite hiton kagul-anan nga iya ginhihimo. Oo. So, pero maiha pa gad iton Father's Day, pero mahangyo la kita hiton mga namamati yana nga mga nanay or mga anak. Makita ngani kita hit aton mga tatay, mga padre de pamilya. Make your everyday a Father's Day to them. Okay? So, pipira man la iton pagsiring nga, "I love you, Tay. Thank you, Tay, han imo pagserbisyo o pagsakripisyo para sa amon." Iton hiya kuno, diri man ton dagko nga mga butang, pero dako na ito nga impact. Siring impact, yes, ngadto han kasingkasing han tatay nga an iya iton himyang la is manubo kamo hin maupay, makapahimutang kita nga mga anak hin maupay. Ayan. An labi na katon may-ada pa mga tatay, ha? Grab the opportunity and precious time nga may-ada kamo to really show to your father how much you love them, how grateful you are nga may-ada kita mga tatay nga sugad ka mga hardworking, sugad ka ready mag-sacrifice, sugad ka ready magpasirak ha uma, mag-araro, magtinda ha merkado, magpas-an ito nga mga sinako nga paras-anon, mamurot hin mga bakal para magpatong, magtrabaho hin mga maghugaw nga mga adat mga kana, mag-construction, magkuan, para la makapakaon ha pamilya. So, ano ba iton sinisiring nga "I love you" nga word? Diri man ton mabug-at alsahon kumparar hito ira gin-aalsa kada adlaw. Nga diri ito naton ihatag ha ira, no? So, let's give it to them because our tatay, dili man siguro nagkikwenta kita, ano, but they deserve gihapon hiton bisan naman lat pulong, bisan naman lat hug, bisan naman lat, siring pa, paghapuhap han nasakit na nga mga braso o tiil ni tatay, an iya rayuma intawon. Ihatag ta iton ha ira, no? So, ha mga tatay nga da, saludo po kami ha iyo, han iyo mga pagsakripisyo nga waray gin-iihap kay gugma la it suplanan, ngan it gugma, waray iton makakatupong nga sukol, no? So, damo nga salamat hiton mga tatay nga nagigin example nga maupay hiton ira mga anak. Okay? So, nasiring ko, no, the love and faithfulness. Usa pa nga criteria ni Saint Joseph, maaram kita, ano, nga hi Saint Joseph, dida han ikakasal na hiya kan Mama Mary, excited gud adto. Kaso la, may-ada la special grace nga nahinabo kan Mama Mary, nga bisan waray pa hira intimate, siring pa, relationship para magkuan ba, mag-asawa na, pero nagtigda pagburod si Mama Mary, no? Through the grace of the Holy Spirit. So, pagkasabot ini ni Saint Joseph, natural, napausa hiya anay kay ano nasugad. May-ada siguro gihapon adto time, short time nga na-confuse hiya. And amo ngani nga, because Saint Joseph is medyo, siyempre, na-sad adto hiya, nagplano na la hiya nga iya baga secretly na, sugad kabuotan ni Saint Joseph, ano, diri hiya naghimo hin scandal Nga, ikaw, kuan ka, nasugad ka, oo. Secretly, iya na la kunta hinay-hinayan pagbulag si Mama Mary, no? But by the grace of God, again, gin-revealed in a dream to Saint Joseph by an angel nga, "Joseph, ayaw pagbiyai si Mama Mary, kay it iya ginsasabak, amo ito an Dios nga magtatalwas sa kalibutan through the God, the Holy Spirit." So, pinaagi ato na-enlighten ni Saint Joseph. And kumusog an iya gugma han Dios ngan kan Mama Mary. Kay sugad ngay-an ka special ini nga iya spouse nga ibi-betrothed ha iya. So with that, nagin faithful gud si Saint Joseph an iya role ngadto kan Mama Mary as her husband. So faithfulness, usa ka importante nga criteria. Iton usa ka baraan nga tatay, iton nagbabaraan nga tatay is faithfulness. So, an pagigin faithful ha imo asawa, ngan hit imo role ngada hit imo pamilya. Labis na kay sinumpaan iton nga aton, siring pa, pagkatatay ha atubangan han Dios, no? So, ha mga tatay nga gusto mahilangit, kay nasiring balitaw kita, waray makakasulod ha langit kon diri ka anay magsasantos. Okay? Santos la it nakakaupod han Dios han iya ginhadian. Sanglit kita nga tanan, kita nga tanan, everybody, maningkamot gud han aton, nga tanan nga aton pamaagi ngada, nga tanan nga aton means, nga tanan nga grasya, gamiton gud naton nga makasunod kita ha mga gudti nga pamaagi, of course, by the will of God, by His grace and His mercy, nga magsantos iton aton kinabuhi, kay usa la talaga it criteria tipakadto ha langit, nga ikaw santosonon ka nga tawo. Okay? Ngan iton tatay nga para magin baraan ka nga tatay, nga masigurado mo it imo salvation hit imo kalag, nga makaupod mo an Dios hit imo eternal life, paniguro gud nga magin saint ka nga tatay. As holy as you are in your state, kon ano ka man it imo estado yana, kon tatay ka, amo iton gampani it imo role in maupay nga pagkatatay. And usa ngada nga role, nga amo it aton example ni Saint Joseph. Saint Joseph is faithful to Mama Mary, to his wife, and to Jesus, an iya anak-anak dinhi ha kalibutan, because Saint Joseph is the foster father of Jesus. So, faithful kita it aton children, no? Ngan it aton asawa. Kon karuyag mo mahilangit, kinahanglan mo gud ig-exercise iton imo pagka-faithful ngada it imo asawa, ngan iton imo anak. Okay, so one criteria iton pagkasantos nga amahan or tatay. Okay? Brother Alex, may-ada ka pa ngada baga gusto igdugang liwat hit imo end about Holy Family? Of course, ano, habang si Brother Alex ay nagka-call out han iya baga notes, an usa pa nga criteria hiton Holy Family is aada gud an trust to one another. Okay? So, hi Saint Joseph, pag-reveal ha iya han anghel nga amo ini an hi Mama Mary, iton magdadara hiton Dios Anak para magtalwas han kalibutan, tinmapod gud hiya completely. No questions asked. Okay? Pinakaslan gud niya hi Mama Mary, ngan iya gud ginbantayan an pamilya. Trust. Trust in the will of God. Trust in His plans. Kay waray gamit hiton aton life kon diri ini naka-anchor ug naka-connect ngadto han Dios. Okay? An aton kinabuhi, kon aton-aton na la ngani inin karuyagon la, diri na kita constant nga nagko-communicate ngadto han Dios, waray na iton gamit, waray na iton merito. Ngan kaurugan pa iton, kon aton-aton na la karuyag, ngadto pa gud iton nagli-lead han karat-an. Sanglit importante hiton kanunay kita nagko-communicate ha iya, nga nagta-trust ha iya, para it aton, it result hiton aton mga trabaho, pirmi holy. Okay, brother? An usa pa ito nga aton makukuha, ano, nga makukuha ito nga Holy Family is an forgiveness. Yes, okay. For example, an kan Jesus, ano, nga an, di ba, an ginraraysang na hiya ha krus, ginpasakitan hiya hin mga tawo, hin mga ginlatigo, ginkoronahan hin kuan, hin mga tunok, waray hiya kasina. An iya lugod ginyakan nga pasayloon hira han Ginoo kay diri hira maaram han ira ginbubuhat. Okay. Amo iton aton makukuha nga usa nga kuan, virtue ngada han Holy Family is forgiveness. Okay, labi na kon an pamilya, ano, may-ada, di man gud liwat maiwasan nga may-ada mga araw-araway, may-ada sinisiring nga misunderstanding, or may mga lapses la nga diri naton nahihimo tungod siguro han na-o-overwhelm kita liwat hit aton mga responsibilities, ano? So, an pamilya kuno nagsusurvive la hiton mga challenges kon may-ada humility an kada tagsa. May-ada pagpaubos ug pagpasaylo an kada usa. Yes. Kon master ito niyo nga pagpasaylo ug pagpaubos, malig-on ito niyo pamilya. Okay? Kay it nagruruba man la talaga hit pamilya, pride. Pride. Okay? Pride iton it nagruruba hiton pamilya. Pero kon ada ngani an mapainubsanon, nag-ukoy ngani an espiritu han pagpaubos dida ha aton pamilya, malig-on ito nga pamilya. Ug ito nga pamilya, puno ito hin grasya. No? Kasi we cannot encounter God only but in the road of humility. Diri mo makakatagpo an Dios han iba nga agianan, kundi ha agianan la hiton pagpaubos. Okay? Kay nasiring hi Jesus lagi, "Learn of me, for I am meek and humble." Okay? So, okay? So, amo ito an some of the aton la mga lay person's understanding of Saint Joseph. An usa pa nga kuan ni Saint Joseph, an privilege, baga igsisingit ko la ini, ano, speaking man gud hini nga aton image yana nga miraculous image of the Holy Family han Poland. Kasi Saint Joseph, an iya didto baga mga miracles nga ginhatag ha ini nga lugar is healing. So, iton charism gihap ni Saint Joseph ba, an privilege ni Saint Joseph as revealed by Blessed Mother Mary through Blessed Agreda is nakakatambal gihapon, nagtatambal gihap hi Saint Joseph kon devoted kaniya iton against sickness and illness. So, an baga yana namamati nga may-ada inaabat o may-ada mga sinisiring pa bodily sickness, have a devotion also to Saint Joseph. Bilnga niyo an iya devotion nga Seven Sorrows and Joys of Saint Joseph. Makakabiling kamo ito ha internet. Madali la pa gud ito nga pag-pray kay pito la ito ka Amay Namon ug pito ka Maghimaya ka Maria in honor of the seven sorrows and joys of Saint Joseph. So, pwede ito niyo bilngon ha internet nga Seven Sorrows and Joys of Saint Joseph. Ngan pagtikangi niyo pag-ampo, if you are interested to, siring pa to, makaambit hiton grasya hiton pagtambal pinaagi han panabang ni Señor San Jose. Og Saint Joseph also is the source of grace or a patron saint of good death. Okay, iton maupay nga kamatayon. Iton pagpahuway naton ha aton kinabuhi nga mahimyang an pagtabok han kinabuhi. So, he is also a patron saint of that. Ngan kita nga tanan dapat mag-pray kita hiton, no? Kay siring pa, waray nagikan hini nga kalibutan nga buhi. Kita nga tanan, maagi kita hiton. So, aton ito aruon kan Señor San Jose nga maupay, mahimyang, ug malinawon nga kamatayon, no? Everybody should desire that. And of course, an grace han perseverance. Okay? Kay ano perseverance? Kay Saint Joseph, naglahutay gud hiya han iya paglakat, han iya pag-journey, paghatod, pagduhol han Sagrada Familia, kada harayo iton, baktas gud la iton. Tas disyerto pa. But he persevered on his role and his mission. So, ano ito nga grace of perseverance? Iton makalahutay kita it aton misyon. hiton aton tumong. Diri kay primero ka la excited, primero ka la ganado, primero ka la baga malipayon hit imo ginhihimo nga misyon para han Dios, pero kahuman hiton nawara, namatay, kay naagaw hiton kabaraka han kalibutan. Sugad iton. So, we have to pray for the grace of perseverance nga makaabot kita han finish line hiton aton kinabuhi nga nagtutungtong la gihap han aton panuyoanan nga amo an paghigugma ug pagserbi han Dios, nga dili mamatay iton aton gana, iton aton, siring pa, excitement, iton aton motivation, it aton pag-alagad han Dios, all throughout hini nga aton journey hasta makaabot kita hit finish line. Okay? Kay may-ada kasi iba, mga nanay, tatay, nga ha primero la, primero excited pa, hala, kuan tanan mga uniform, pangpalit tanan nga tanan, ganado nga tanan, pagkatutnga, na-die out la. Kay ano? Waray naka-persevere. Kay ano? Naagaw han kamalanga o kabaraka han kalibutanon nga panuyoanan. So, ayaw kita hiton, no? So, ada ito kan Saint Joseph liwat na grace, nga the grace of perseverance. Aruon ta iton nga Saint Joseph, arui gad kami hin grasya han Dios nga makalahutay gud hasta mahuman kami hini nga aton misyon. Okay? So, matabok liwat kita, ngadi liwat kita kan Mama Mary. No, so, hi Mama Mary, syempre, an aton inahan, an nanay naton nga tanan. Sanglit, sugad kaswerte iton pagtuo hiton Katoliko nga pagtuo kay ano? Iton aton faith, iton aton pagtuo, may-ada kita nanay. Yes. No? May-ada kita nanay. May-ada pa kita tatay, Saint Joseph, an aton, an foster father. An aton, ako personally, I consider Saint Joseph as my spiritual father. Okay, an akon spiritual director, hi Señor San Jose. Patron ko gihap iton hiya kay tungod kay binunyagan ako han iya parokya, Saint Joseph Parish didto sa amon. So, usa ko ito talaga nga, primero ko ito hiya nga patron saint. So, hi Mama Mary, aton nanay, Brother Alex, ano ba iton halaga hiton role hiton usa ka nanay? Siring pa man ano, kumbaga waray nanay, una-una, kumbaga waray nanay, waray kita. Kay an nanay amon tinikangan, kun diri kita mabubuhi kun waray kita mama nga sinisiring. Kay ngada, iton mama, naghahatag bisan gagaano nira kaguol na, ka mga ira mga trabaho na kinabuhi, so nakalibutanon pa la nga butang. Iton mama, ada ha aton, diri kita ginpapabayaan, ngan gintatagan kita hin importansya. Hira iton nagpipiraw ha aton, basi kita magmaupay ngan pagkakasiring ano, pagkakaaga, ginlulutuan kita nira. Kay ginpapakita nira kung gaano kita kamahal. Sugad hito. Ngan diri hira nga may ngadto kita ha karautan. Gingigiyahan kita, pirmi ginre-remind kita nga an aton agian dapat adto tadong. Diri kita makadto hira. Kay siyempre, waray kag-anak nga magusto mangadto ha karautan an ira anak. Gusto gud talaga nira an best para ha ira anak. Kay ngada ito hira nakakayakan na hin okay na, kay ada na an ira anak, maupay na an kabutangan. Sugad. Oo, so iton nanay man gud, ano, amo gud ito ilaw ng tahanan. Yes. Okay? So, hiya ito lamrag, makuri iton pamilya kon mawara an nanay, no? Talagang kuan gud siya, usa gud siya ka critical nga key player hiton usa ka pamilya, iton presensya hiton nanay. Ngan ha nanay, aada dida an pagpailog, an sakripisyo, ang nourishing love. Siring pa ni Brother Alex, diri mahihimo an mga mga anak, yes, oo, kon waray kita mama. Nanay, tatay, no? O, duha. Tas an nanay labi na kay ha iya magpapasuso, ada hiya, dida niya gindadara an bata sulod ha 9 ka bulan. Grabe intawon iton iya sakripisyo, kritikal nga sakripisyo para la mabuhi an mga anak, maigawas an bata ngan magtubo an bata. Ada an guidance kanunay, no? Ada an pagmangno. Kon nasamad na ba ini, kon hain na ini, hinumdom la ako han aton mga nanay, ano, pag kita, ano, una, mga kabataan pa, labi na kami, kay nakadto la kami huron, tapos nangangarigo hin sapa, imbes kay papakaturog hin kulop, ta kay natakas, pag-uuli, adto na hi nanay, may dara na nga latob. Oh, but that's part of discipline because love iton. Oo, yes. Kay it nanay, pirmi iton naninimangno kon okay ka la ba? Kay iton hira nakakaramdam ito hira intawon, it ira iton sakripisyo kon nadiri iton hira nga ini nga akon anak nga ginsakripisyohan ko, mahingadto la hiton karat-an. Salit sugad na la iton ira pag-care. Kay hira it nagdara hito nga mga delicate nga mga sakripisyo. Sanglit iton nga mga nanay, sugad na la intawon iton hira kamabarak-on danay kay kuan man gud iton sila, hira man gud an nag-agi ba kon gaano ka kuri hiton pagdara pa la han bata, hasta anak, pagpadakog, masakit, siyempre, makulba iton sa ila kay ikaw ba naman may-ada very precious thing nga gin-aampingan, tas maninilikado. Yes. Nga tanan ada nga kabaraka, maaabat mo, ano. So, sugad ito, tas kita, konektado kita it ira kasingkasing kay dida kita ginpadako, ginpasuso, ginkugos-kugos. So, sugad ito. So, si Mama Mary, makita kamo intawon, it iya gin-agian hiton. Di ada ma-drawing an iya kasakit. Labis na hiya kay kumita hiya kon gin-ano an aton Ginoong Dios pagkastigo, pagraysanga, paglatiguha. Ikaw, siguro, ikaw nga nanay nga namamati yana, madismayo ka gud ada talaga kon nakita ka it imo anak, an hinigugma mo nga anak, an ginpatubo mo nga anak, an ginpadako mo nga anak, plus labi na kay maaram hi Mama Mary nga an Dios inin. An Dios inin nga diri sadang susugaron han mga tawo. Kay an ini nga mga tawo iya ginsasalbar, tas pero ginsusugad pa lugod niya. Grabe gud ada intawon ito an kasakit, an luha nga umagas an iya mga mata, an tusok han iya kasingkasing nga kumita hiya an iya gimamahali nga anak nga ginsugad-sugad naton. No? So, imagine, imagine iton nanay, ano, imagine iton kasingkasing iton nanay. Kon kita, kumita kita han kasingkasing hiton aton mga nanay, baga ma-in love gud ada kita hiton kanindot, hiton ira, hiton love nga ada dida nakatago ha ira kasingkasing. So, Mama Mary, an iya pagiging nanay, siyempre, it is always centered by love. Okay? An iya pagpangga ba, sa Binisaya pa, pagpangga, pagpinalangga, o pagpangga sa bana, pag-care sa bana, o pag-care sa anak. So, si Mama Mary, or ang mga nanay, mao da ini comfort sa balay. Labi na kon ang nanay lami magluto og sud-an. Na, muuli gyud si husband, bahala na lang diha. Okay? Labi na kon ang nanay maupay mag-atiman sa balay. Okay? Lami ba ulion ang balay? Okay? Tapos, maupay gyud siya mag-atiman, kamao mo-care, naay tender loving care, sensitive sa panginahanglan sa bana ug sa mga anak. Nya, kanang makita gyud nimo ang iya bang kuan ba, ka-simple, ka-humble, o ka-caring sa mga miyembro sa family, kanang generous. Kasi itong nanay, kasi ako personally, Brother Alex, itong nanay, grabe ito kamanggihatagon. Yes. Bisan kumbaga, igtitimon na la nira, igahatag pa ha aton. Kay sugad kita ha kahigugma nira. Oo, kay mga nanay, ano, sugad, ano? Bisan igtitimon na la, igahatag pa nira ngadto ha mga anak. Bisan nira bukog na la intawon, or ano na la, sa ligid na la hin isda, adi gud, ano, sugad ito mga nanay. Waray makakatupong hiton pagka-generous hiton nanay. Oo. Hatag gud niya nga tanan, no? So, sugad, diri man yana Mother's Day, but let's also make our day, every day, Mama's Day, Mother's Day, no? So, Sugad ito hi Mama Mary, ginhatag gud niya nga tanan. And he did it in contemplation. Maaram ba kamo nga hi Mama Mary, namamalandong ton siya. Tinitipigan niya an ngatanan ha iya kasingkasing. And she is a mama nga very prayerful. Okay? Considering, Brother Alex, nga iton nanay, ilaw ng tahanan, ug iton ilaw, amo ito an presensya han Dios, an lamrag han Dios. So, kon an nanay mainampuon ha pamilya, an nanay talagan may debosyon ha pamilya, an nanay nadangop gud han altar, pirmi nag-aampo para han pamilya, natural, masiga gud itot iya lamrag. Yeah, masiga itot lamrag han Dios. Kay iton ilaw ni nanay, ngada ito nagtitikang han iya mga pag-ampo. Ay, kumbaga, ano, kumbaga may mga problema nga umabot. Yeah. Kumbaga, ito nga nanay nagdidebosyon, nga natapod hiya han Ginoo, bisan ano nga problema, kaya niya malagpasan kay may-ada hiya ginsasarigan ngan maaram hiya nga an Ginoo diri hiya papabay-an kay gintapod na niya tanan an iya mga kakulba, iya mga problema ngan iya kinabuhi han Ginoo. Ngan maaram naman kita, nasiring pa ba, kun maupay ka nga kuan, empleyado, diri ka kakalimtan han imo amo. Yeah, oo. So, si Mama Mary is a prayerful nanay. Okay? It iya iton kinabuhi, tikang pa ngani it iya pagkabata, hasta nakadto na hiya templo, talagang it naka-focus it iya kasingkasing an Dios. Pagtuman han Dios, pagsunod han kaburut-on han Dios, sanglit nasiring ngani, "Behold, I am the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word." So, hi Mama Mary is very prayerful and submissive gihapon, no? Marunong gihap hiya baga maaram it iya role. Pagsunod han kaburut-on han Amay. Ngan, siguro ma-assume kita han, labi na han pagsunod liwat han guidance ni Saint Joseph. So, iton usa ka nanay, an iya role liwat ito, pamati, ngan pagrespeto han bana. Okay? Kasi may-ada man gud kita baga hierarchy. Kay kun waray ngani liwat hierarchy, waray ngani pagkasunod-sunod, waray order. Okay? May-ada kita order. Iton pamilya nagkakaada hin order kun nasabot kita it mga role. Okay? So si Mama Mary, nasunod gud ito hiya kan San Jose. Namamati kan San Jose. Kun ano an ginhatag ni San Jose, iya iton gin-a-appreciate, ngan gingagamit para kaupayan. So, may-ada hira mutual participation. So, importante gihapon ito sa kananay, ano, para diri ba baga pirmi na la aragway, saramo, kuan, kun kita nanay, ano, may-ada gihap kita time. Na, syempre, nag-iistorya man gud iton. Pero an nanay talaga, bilang nanay, makita ka gud han role liwat hit imo husband. You know, an tatay, amo iton nga gintatagan naton, may-ada kita tatay, kay may-ada kita guide, may-ada giya, may authority in the house, may naghahatag hin, siring pa, desisyon han pamilya. And that is tatay. Ngan masunod, masuporta liwat hi nanay, or ma-input liwat hi nanay kun ano it maupay. Kasi iton pamilya, may-ada decision maker, may-ada liwat nag-counsel, o si nanay mag-counsel gihap han husband nga, pwede ba sugad ini? Hasta nga mag-decide na hi husband kun ano an desisyon para han pamilya. Kay amo iton, when there is, may-ada kita role, may-ada kita order. Kun maaram kita it aton role, may-ada order hiton aton panimalay. So that's how Mama Mary is. Humble, meek, obedience. Oo, obedience to the will of God. And, of course, to the direction of, to the ways of Saint Joseph. Kay Saint Joseph man gud an nagtumatayo nga padre han Sagrada Familia, no? So, prayerful nga nanay, comforting nga nanay, ilaw ng tahanan, giving, very generous nga nanay, ngan maaram magpanginano, sensitive to the needs of the husband and to her children. In other words, kun gusto niyo naton magmaupay it aton pamilya, ayaw na kita paghirayo, pagdinalagan pa kun diin-diin nga mga artista, kun hin-o dida nga mga karakter ha TV. Kay iton hira diri iton asya it tinuod nga susbaranan. An tinuod nga baraan nga susbaranan, iton nalahutay nga baraan nga pamilya, waray iba kundi an pamilya mismo han aton Ginoong Hesukristo. Amo iton hiya pag-abot dinhi ha aton, nga hingada hiton usa ka pamilya, nagkada hiya, nagtukod hiya han pamilya para may-ada kita example. Labi na han may bokasyon hin pamilya. Ayaw na kamo paghirayo, aada na it iyo atubangan, aada na it iyo altar. Sanglit maupay gud hiton kada pamilya nga naaabot hini, o ngatanan dida, isangyaw ini niyo nga an kada unta panimalay, may-ada kunta kita altar nga aada presensya an Sagrada Pamilya. Kay kon may-ada kamo ngada Sagrada Pamilya nga altar, makakasunod ug mare-remind kamo kanunay kon aanhon pagdara an aton pamilya nga magin baraan. Okay? So, naghihangyo kita, ano, han mga namamati yana, nga paningkamot gud kamo, paningkamot kita nga may-ada kita ehemplo, imahe, sagrado nga altar han Sagrada Pamilya, han Holy Family, nga aada hi Saint Joseph, aada hi Blessed Virgin Mama Mary, aada hi Jesus, aada an Holy Spirit, aada an God Almighty Father. Kay ini, kon aada ini ha aton panimalay, kanunay poprotektaran it aton pamilya, ngan kita papahinumduman kon aanhon naton pagsunod han baraanon nga kinabuhi dida hit aton tagsa-tagsa nga pamilya. And of course, iton pamilya, Brother Alex, nasiring kita, the family that prays together stays together. Okay, so, iton aton pamilya, ano, kon gusto naton talaga mag-iha it mga problema, it mga uro-aragway nasusulbar, diri nag-iiha, pag-practice kamo hiton pag-ampo hin santos nga pagrosaryo kada gab-i. Okay? Kada nagkatitirok an pamilya, nag-aampo gud dapat hin santos nga pagrosaryo, kay an pamilya nga nag-aampo hin santos nga pagrosaryo, urusa ngatanan waray samad nga diri naghihilom. Yes. That is 100% true and correct. Kung may-ada kita pag-ampo han santos nga pagrosaryo, an aton pamilya, ngatanan iton nga problema han panimalay, magkakalagiw, madalagan. Gamhanan iton santos nga pagrosaryo han pag-unite hiton aton pamilya. Hin-o ba it namamati yana nga nadiri hiton family nga mag-unite? Ngatanan kita naruruyag iton. Yes. Ug an sikreto iton, nga diri na yana sikreto, kay ginpahayag na ha iyo, para mamintinar ug masustinar an pagkabaraan ug pagkaurusa han pamilya, amo gud, nanay, tatay, an pag-ampo han santos nga pagrosaryo. Kay aada dida an gahom nga ginhatag han Dios pinaagi han pag-ampo hiton nga magkaurusa kanunay. Biskan pa daw may uro-aragway, basta nagdudurungan ngani pag-ampo, pagkahuman iton, diri la iton maiha, nagkatatambal iton nga mga samad ha kasingkasing. Naghihiulian nga nagkakaurusa ngan malipayon an pamilya. So, kita ngatanan, naghihingyap man gud kita hin maupay nga pamilya. Naghihingyap man gud kita hin malipayon nga pamilya. Yana, ginpapasabot namon ha iyo nga an susi hiton, an pisi nga magbibigkis pag-usa han aton pamilya, amo an santos nga pagrosaryo. Madali la inin hibaroan. Bis ngani ha YouTube, makakahibaro kamo. I-search la niyo kon gin-aano, may-ada pa ngada magtututdo, may giya pa, may picture pa. Waray gud kita rason nga diri pa kita mahibaro, kay ginhatag na han Dios an ngatanan nga mga pamaagi para mahimo naton makasunod kita han baraanon nga kinabuhi basi matalwas. matalwas iton ngatanan naton nga membro ha aton pamilya. Ayaw la ikaw pagtalwas hit imo la kalugaringon. Kay diri ka lugod iton matatalwas. Iton kalag nga nagsisiguro la an iya kalugaringon, mababayaan lugod. Bagkus, dad-a, dad-a an tanan nga membro han pamilya. Kay amo ito it nagpapakita kon ano nga klase it gugma may-ada ka. Ayaw iton selfish nga love. Kay a selfish love, the Lord doesn't like that. Self-centered, ikaw la an nagpipinaniguro, diri ito ginkakalipay han Dios, diri ka lugod iton masasalbar. Mas masasalbar ka pa kon nakakapadara ka o nakakapahiuna ka hin kalag padulong ngadto han Dios. Amo ba, Brother Alex? Yes. Yan. And ginsiring ito han approved apparition han Fatima nga ginsumat kan Sister Lucia, an usa han tutulo nga bata nga nakakita han Birhen Maria didto ha Portugal, ha Fatima. Ngan pangahinumdom kamo hini, ngan ibutang ini ha aton tagsa-tagsa nga kasingkasing, nga an katapusan nga giyera han Dios ngan han panulay aada ha pamilya. The last battle between good and evil is in the family. Dida an aragway han sirom ngan han kahayag aada ha pamilya. Salit nakita kita yana, nabati kita, damo an mga crisis ha pamilya. Nahangyo gud kami ha iyo nga nakakabati hini nga aton programa yana. Siring pa, bulahan an mga nakabati ug namati hini nga maupay nga balita nga ginpapahatod ha iyo han Dios. Kinahanglan na gud an kada tagsa naton nga pamilya magtikang na pag-ampo balik han santos nga pagrosaryo. Kon diri pa kita maaram, madali na la iton mahibaroan kay ada na ito ha internet. Or kon diri gud kamo maaram, may-ada kita ngada mga katekista ha aton mga simbahan, may mga tawo man ta dida ha iyo community nga maaram magrosaryo, pagpatutdo kamo kay madali la kaduro an santos nga pagrosaryo. Pero eternal life it iya gasa nga reward. Kinabuhi nga waray katapusan it iya dara. So, kay nasiring lagi, mapoproteksyonan it aton pamilya kon deboto kita han santos nga pagrosaryo. Ayaw niyo hulta nga madara kamo han karat-an han mga taga-sirom, an mga magraot nga may plano pagruba han sagrado nga gintukod nga institusyon han Dios nga amo an pamilya. Kinahanglanon na gud, we would like to stress this to everyone, that it is urgent and it is needed that all family must now start and pray the Holy Rosary para maproteksyonan kamo han karat-an nga dara han aton kaaway nga hi Satanas. Kay lagi nasiring didto han Fatima, the last battle between the good and the evil one is in the family. So, please, ano, nahangyo gud kami ha iyo, kinasingkasing namon nga paghangyo, labi na an mga nanay ug mga tatay nga amo an may otoridad han pamilya. Siguradoa nga ipanakop niyo an tanan niyo nga membro han kapa han Mahal nga Birhen, nga amo pinaagi dida makikit-an naton han santos nga pagrosaryo. You know what? An santos nga pagrosaryo, it's a mini Bible. Ma-master ngani niyo an mga misteryo han santos nga rosaryo, makikilala niyo an kinabuhi han aton Ginoong Dios, Jesu-Cristo. Kay the center of the rosary is Jesus. Through Mary to Jesus. Pinaagi kan Mama Mary, mahihidangat kita han aton Ginoong Jesus. The rosary is the Immaculate Heart of Mama Mary. Ada dida an kasingkasing ni Mama Mary. Ada dida makikita mo an iya kasingkasing kon paano niya nakikita hi Jesus. han iya kinabuhi, tikang pag-anak, hasta na han iya pagkabanhaw, hasta na han himaya niya didto sa langit. So, the Rosary is the mini Bible. If you want to know the life of Jesus, the life of Mama Mary, the life of the Holy Family, it is in the Holy Rosary. So again, mahangyo gud kami ha iyo ngatanan nga baga nakakabati hini, paningkamuti gud, ihatag gud ninyo an tanan ninyo nga kusog, hunahuna, lawas, kasingkasing ug kalag nga masalbar an pamilya pinaagi hini nga debosyon han santos nga pagrosaryo. And of course, kon mahibaro na kita han pagrosaryo, automatic iton, mga kasangkayan, nga it aton pamilya dadad-on ni Mama Mary pagsimba na. Okay? Pagsimba an mga tawo nga deboto han santos nga pagrosaryo, di iton napakyas hiton pagsimba. Because Mama Mary is the most beautiful way to Jesus. And Jesus truly present in the most holy Eucharist, which is in the Holy Mass. No? So, amo la ito it baga amon baga maipapaambit siguro la anay ha iyo yana. Kinasingkasing kamo namon nga gin-aabi, pag-prepare, of course, hiton aton mga obligasyon liwat yana nga Lenten season. Maabot naman gud yana iton aton liwat season liwat han Lent, no? So, pag-aandaman gihapon ito naton. So, amo la anay siguro, sinisiring ko pa kanina, ayaw gud kita kangalimot pagdebosyon han Sagrada Familia, pagbutang kita hin sagrada nga imahe ngada hiton aton tagsa-tagsa nga mga altar. Han karuyag mangaro hin Sagrada Familia nga imahe, hala, pag-message la kamo kan Brother Seb. We would really be happy to send you one, to give you one, nga bininditahan, nga milagroso hini. Example hini, nga imahe han buhi nga Dios. Diri ini patay nga Dios. Buhi ini nga imahe han buhi nga Dios nga iya ginpahimo para kanunay kita makahinumdom ha iya. Okay? So, you can message us, you can PM us, hiton mga ruyag hiton pag-ambit hini nga sagrado nga imahe han Sagrada Familia. Kompleto na ito, Brother Seb, ano, may guide na, may rosary beads pa. Yes, oo. Kompleto rekados na paggamit. Paggamit na lang naton. Alright, so, amo la anay, amo ini hi Brother Seb, nagpapasalamat ha iyo, hit iyo pag-upod ha amon hini nga takna hit Domingo, para hiton pag-iwag hiton panahon man liwat para han mga buruhaton han Dios. Damo nga salamat, ug pirmi kami nasiring nga, the family that prays together, that prays the rosary together, stays together. Damo nga salamat. Blessed Sunday, everyone. And thank you for listening.